Quiero que puedas escuchar el despertador que te avisa el comienzo de un nuevo día, que escuches el bullicio de la calle, los coches al pasar, los ladridos de los perros, las campanas de la iglesia recordándote que llegas tarde a clase. Quiero que no te pierdas las voces de los amigos que siempre te dicen la verdad, que además de verles la sonrisa, escuches sus risas, que percibas la amistad, la confianza de tus amigos al contarte un secreto. Quiero que vibres con el recuerdo de esa canción que tanto te gusta, que disfrutes de un concierto y te muevas sin miedo al bailar, que sientas la naturaleza con todos los sentidos, la berrea de los ciervos en otoño, tus pasos sobre la nieve en invierno, el río fluyendo por el deshielo en primavera, que te tumbes en la hierba una noche de verano y escuches el canto de los grillos. Pero ante todo, quiero que veas la vida como una aventura.